ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာတော်ရှင်များညနေပိုင်းတရားမစတင်ပါအနုဘောနာသူတို့ပါပြည့်စီနေစီကိုဥစွာပြုလုပ်နေဖြစ်ပါကြောင်းဆက်ထားအောင်ပါရှင်ဗျာဘုရားဥစွာကြောင်းမင်းမျိုးမှာဒေါ်နန်းကျင်သိဒေါ်နန်းဆိုင်တို့ညီမတို့ကမှုယက်စီမီအလျောင်ယက်စီမီအလျောင်ဘုရားတို့နဲ့တိတ်ကြံကြံမှုတွေဂုဏ်တော်လက်ခံပြီးပါရဲ့ဖြစ်တော်အပ်ပါဗျာ ဆရာတော်ရှင်များတရားနှလုံးသွင်းကြတရားပဲအာယုံပြုကြယနေ့သာသနာတော်နှစ်2566ခုနှစ်မြန်မာတို့ရဲ့ဝဟကောဇာတက်ကြတဲ့
ထောင်သုံးရာရှစ်ဆယ်လေးခုနှစ်တကူလာပြည့်ကျော်ငါးရည်နီခရစ်နှစ်2024ခုနှစ်အေဘီလ9ရက်တနင်္ဂနွေနေ့မောဂုံမြို့ကုန်းမြင့်တရားရဲ့ဓမ္မရန်တီမောဂုံရေးတာကျောင်းတက်ကြည့်အတွင်း၌နှစ်စင်မပြဆင်းရဲကျင်းပါပြုလို့အပ်သော 29ချိန်မြောက်တင်းညာတွင်ကာလစုပေါင်းတုံလပရဟန်းခံရှင်ပြပွဲနှင့်ဓမ္မရန်သည်မောဂဝိပဿနာ10ရက်အတိဋ္ဌံအလုတ်တန်အလုတ်ပေအထူးတရားစခန်းပွဲကြီး၏2ရက်မြောက်သောနေ့ဤ2ရက်မြောက်သောနေ့အဖို့ဤညနေပိုင်း4နိုင်ခွဲမှ9နိုင်ခွဲအချိန်တိ ဟောကြားအပ်သောနိဒာနဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်ပတိစ္စသမုပ္ပါဒခန်းနှင့်သစ္စာတန်ယုတ်ပါဠိတော်ခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်နှင့်ဓမ္မသင်္ကနီပါဠိတော်ဝိသုဒ္ဓိမေအထက်ကရာနှင့်မဟာတိကမဟာတတိပဋ္ဌံပါဠိတော်တို့ကို အခြေခံ၍ဟောကြားအပ်သောအခြေခံဝိပဿနာရှုပွားနှင့်အလုတ်တဲ့အမှတ်နှင့်တရားတော်ဤတရားတော်ကြီးကိုမဟာကြာသည်မိမနာကြာကြာသည်မိတရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကထွတ်တာတာဘိညုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီး၏ ခေါင်းတော်ကိုအာယုံပြုပြီးတော့နမောတတ္တသုံးချိန်ဖြင့်ညဉ္ညာဖျက်ပြကရောလိုက်ကြပါအောင်ဆိုနမောတဏ္ဍဘဂဝါတော်တရဟတော်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓနာနမော ရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓအီအလိုတော်ကျေးဇူးတော်အရှင်အရဟံတတ္တစုဖြစ်တော်မူသောမောဂုဆရာတော်ဘုရားကြည်ညံတော်ကိုဥထိပ်မှထားပြီးဟောကြားနာကြမှာဖြစ်လေတော်ကြောင့်ဆရာတော်ဘုရားကြီးယေတာတိကုံပူဇော်တော်မူခဲ့သည့် မူလနှပြအစလာတိပရိစ္ဆသမုပ္ပလင်္ကာနှင့်အဝိဇ္ဇာနှင့်တဏအယင်ကအစလာတိပရိစ္ဆသမုပ္ပလင်္ကာတို့ကိုညဉ္ညာဖျက်ပြရွတ်ပပူဇော်ပြီးတရားပွဲဆက်လိုက်ကြရအောင်မူလနှပြ ကံအပမဖြစ်ပြန်ဤအလျော်
ဣရိယာပုတ်ဖြင့်စိတ်ချမ်းသာလို့ထိုင်ပြီးရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓဟောကြားတော်မူခဲ့သည့်မြတ်သစ္စာဓမ္မဒေသနာများကိုနားလည်နားနိုင်ကြပါစေ။နားလည်တိုင်းလည်သိကြပါစေ။သိတဲ့တိုင်းလည်ကျင့်ကြံကြိုးကို ပွားများအားထုတ်ပြီးဣဘဝဣခန္ဓာနဲ့ပင်သွားလေးရလာလေးရဘေးမတိယမခအန္တရကင်းဘေးရှင်ပြီးအရိယာပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သူတော်ကောင်းယရနာအစစ်ကြီးတွေဖြစ်ကြပါစေလို့သစ္စာဓမ္မဖြင့်ကျေးဇူးမဆက်မီမှာ မေတ္တာအာတိတမေတ္တာဝန္နနာဖြင့်ရှေးဥစွာမေတ္တာပို့လို့အပ်ပါတယ်။တို့အားလုံးသောဓမ္မပသံဃာတော်အရှင်မြတ်များနဲ့တကွာယနေ့ယဝေအတိတိကနေပြီးတော့တရားနာယူကြီးညိုသရာပွားများကြတဲ့စကံဝင်ယောဂီသူတော်ရှင်များအားလုံးခန္ဓာဉာဏ်ရဝိပဿနာအလုံး ကြောစားမရပွားများအားထုတ်ကြတယ်ဆိုတာဘာလို့ခြင်းလို့ပါလဲနိဗ္ဗာန်ရဲ့ဘုရားအဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ပန်းတိုင်ဟာလည်းပဲနိဗ္ဗာန်ပါပဲအဲ့တော့တို့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေဟာနိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့စကားကိုတွင်းတွင်းကြီးတို့ပြောခဲ့ကြဆိုခဲ့ကြ ဒါနသမဂ္ဂလည်းနိဗ္ဗာန်လိုခြင်းလိုပါဖေယသီလသမဂ္ဂလည်းနိဗ္ဗာန်လိုခြင်းလိုပါဖေယဝိပဿနာအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းနိဗ္ဗာန်လိုခြင်းလိုပါဖေယဆိုတော့ဒါနိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့စကားကိုပြောကြတယ်အဲ့တော့မိမိရည်မှန်းထားတဲ့နိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်လို့သာပြောပေမဲ့ ကိုပြောတဲ့နိဗ္ဗာန်ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုတိတိကျကျခိုင်ခိုင်မာမာအေးမြန်မာစကားမြန်မာနားနဲ့ပြပြပြင်းပြင်းတကယ်နားလေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအတော်ရှားလိမ့်မယ်လို့မှတ်ရမယ်နော်အဲ့ဒါဘာသာရေးအားနဲ့ကျက်ပဲတခြားဘာသာကသူတို့ကရှင်းတယ်လေသူတို့ကတော့ဘာလဲကောင်းကင်ဘုံနန်းနဲ့ သူကအဲ့လိုယူကြကောင်းကင်ဘုံတန်းဆိုတာသူကတော့နတ်ပြည်ပေါ်ပြပြောရင်တော့သူတို့ကုသိုလ်ပဲလှုပ်လှုပ်အကုသိုလ်ပဲလှုပ်လှုပ်ကြိုက်တယ်လို့နေကြိုက်တယ်လို့လှုပ်သူတို့ကတေဂန်နေကြရင်သူတို့ကိုယ်ွယ်ရာဖြစ်တဲ့အစ္စလာမ်ဒီခရစ်ယာန်ဘာသာဆိုလို့ရှိရင်ခရစ်တော်ဝိညာဉ်တော်သားတော်သုံးပေါင်းဖရာအစရှိတဲ့အပြင်နေစဉ်ကာလတုန်းကကြိုက်တယ်လို့နေခဲ့ကုသိုလ်လှုပ်လှုပ်အကုသိုလ်လှုပ
เออเตกันนี้จะลุษิญเนาะตรุเยบาตาเยก้องส่องโกกวยาเปตะคริสต์ตอโกตันตะอยู่ตะเตก้องกินบุญนั้นเนี่ยตรุก้องกินบุญนั้นมั้ยถ้าตรุก้องกินบุญนั้นตรุอะแท้นับดิยังมาบ่เปียเปียว่าเห็นเนาะอิสลามมาแล้วดีใต้มาเว้ยตรุก้องกินบุญนั้นมั้ยมหาเปญมาสรุปเยมนะบาตามาแล้วดีใต้มั้ย ตัวมหาเปญมาอี้ก็ไฉ่ตาฤลุกแกกุตุลุลุอากุตุจัดตาฤลุกเตกันนี่มามหาเปญมาอี้ก็ตั้นตาบิเตกันเห็นเนาะมหาเปญมาอี้นั้นมาเปญมาผิดแม่บ่เปียโยยเห็นเนาะอาลุงอ่ะเปญมาอี้ก็ผ่านเส้นเนี่ยโดญญะสวะเปียไม่ป่วยเงินน้องก็โลกะอี้ก็เปญมาอี้ก็ผ่านเส้นเนี่ยดิตระวาฤก็เปญมาอี้ก็ผ่านเส้นเนี่ย ที่นี่ดีล่ะดีต่อดีต่องนี่เยดีมีดีอกลงก็เปญมาอี้ก็ผ่านเส้นเนี่ย
Tahu yang jinide wara ku biamana wada lu kora. Biamaya pansenne. Nado biasa koramia jipun namu lare kah bene. Tha biamaya pansenya malu. Ajaun dama jang, aju dama pseda lu. Biasa koramia ji. Leza ngawa kala palung dama kanabo sedaun lidang tuwe ni bidema. Nikah ngaya bidikan tong bong tayar orang ini, dedi pihok tayari, ayuman buk tayari, acangju sinjim tapu tayari, tabawa tadaga agama yuti acangju lije, sunen swapsi, tumya swapya, tabawa caca, timpya gede, hobya gede, piopya gede, alu piopya gelu lebe, nasi le adenci gracious. Puji tetin do tetawa winiari ha. Cangju niya ma nale amanggu miyembiro. Dukkan nega lumyao kejabi. Nase le etinci gracious puji tetin do tetawa miya. Ano jada wendware pokoregu ayo tamai maro. Madan liri tuta kebi me. Payada pulu prene banda sandwa ayo. Tandra tengau dedi mabuk bene coda mohon naide pokuriha ananda be ye adam mesiu paya pulu ma be paya asusu pulu ma coda mohon gere dema mau tu nanda kongsong do digeni preda kumpare piung menine biya. Paya asusu ne luhe angul luhe gera juga. Paya paya seka man nama tanggung. Aku ah. Adega luhe ji luhe gavi pun namure genga walu resu maga paya asusu pun gavi. Tesa diari hogebi ibada gabama. Kakudan kona gong kadawa godama arimati ya lo. Paya ngā su pune me. Lī su pune nāvi tasuwe chiya nore. Ho blai? Lī su pune nāke vi. Tasuwe chiya nore. Ano hu shi shi ka paya ni pungge pungge pungge. Tu tasu su to paya ni ro dui ma ba. Matuin naimu lu tena lah. Matuin naimu tena itu aku tu jira apa jua mabe. Tersu su tau pehane ya lo, tui lo tui mabe ya. Mereka lah tui naik lah. Pehane siangwe deh. Palu ke? Pehau siangwe lah. Tehau le siangwe deh, pehau le siangwe deh. Tehau siang no, matehau siangwe deh. Tiyahu shau no? Tiyahu shau no. Eh, ala jamun le turakang nubo. Dikini di dhokha tantra reka ni melum yang nanti rapo. Da jamun lewe cedu shen. Leri surabhya yiga. Kwenta dhokama mayong jinyin asyong nimpin si de lin la. Kwenta zekama makhe jinyin aloe nimpin si de lin la. Kwenta re kaima malai chin liyan amai nipyan si deya la. Tatnandara lo, Phayaya aso maare go, Naathao ngā gongma mati siang loe gheja lo, Dikani tura gongno pomono dhokha alili de yau ne javi no? Pwena mure Phaya aso su ga le bhaati pwena ba le? Bhaati yari ho me thindo. Nadhawa gamma turakalu pongjiro tiga ya la. Tiga ya la. Tajangnu le. Mati ka mati ku mati. Ha, pahi bale. Mati ka mati ku mati. Ati ka le mati u. Aku le padi pada be. Tiwa ma le paya sintadana ne chung ne mati mu. Tara aku dholwa uemi lo toto di. Dholwa uemi lo toto di ra. Tiga sekarang umi lo dor dor di, hmm? Ho ada dong alam mati ke, mui dong alam bah mati ke?
นี่แหละใดเนี่ยเฉยมาแล้วบ่มันไม่ติดหรอกพอตีเปลี่ยนแล้วบ่มันไม่ติดเว้ยตีตัวเองเนาะไม่ติดก็ไม่ติดกูไม่ติดแต่จังติมาติกูติบ่าเลยเนาะติมาติกูติพาดิว่าเลยเนาะเอ๊ะแต่จังอะไรก็กุตุกรรมไม่อยู่แก่ตรงอ่ะเทศาติตัวบอดิญาณอาจิตัวอัฐุบันဖြစ်ပါစေဆိုတော့อติกลิตะလုံးยาแก่လို့ ทีนี้ติสสาอติญญ์ฮ้อไปมั้ยเสียกองตมะกองดิ้วดอมกุสรบยาจีเนี่ยญมาสกะญมานะเนี่ยปี้เปียงฮ้อไปได้ติสสาเตียเนี่ยลาตุยดาหลุมาป่ะอะห่าโกติมาติโกติซออะห่าเอาเปียดาเปียฮ้อบ่ล่ะหิงอะห่าตะตันตระรงก็ช่องแก่ตะเนี่ยดีสิช่องดอไม่ช่องจ๋าบาเน่ดอตูรากองเตียดีเนี่ยอขွင့်ตาไข่มาลุ้นละไส้หลุ ကျိုးစားလိုက်ကြပါလို့လေးစားစွာတိုက်တွန်းတယ်လို့မှတ်ရမယ်เนาะမှန်ပါပါဘုရားခေကောင်းပါပြီဗျအဲ့တော့တို့ဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးကတဘာဝတ္တအကြောင်းအကျိုးတွေကိုစီလျော်အောင်ကြကြနနာကြီးတေကြပို့ချပေးခဲ့ဒါကြောင့်ယောဂီတို့ဘုံဘုံတို့ကိုးွယ်တဲ့မြတ်စွာဖရာဘာတိပွင့်နာပါလေသစ္စာတိပွင့်နာ အဲ့တော့ဒီနိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့စကားကိုလည်းဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးရှင်နှုတ်တော်ကဖွင့်ဆိုတော်မူခဲ့အနေစာဝဒသင်္ခါရဥပ္ပါဒဝယာဓမ္မိနောဩဘေစိတ်တဝါနိရောဇံတေတေသံဥပ္ပါသမောတုခောကြားဘူးရမလားဒီကာထာကြားဘူးရမလားသိကြများနားထောင်ကြည့်သမောင်းအနေစာဝဒသင်္ခါရဥပ္ပါဒဝယာဓမ္မိနော ဩဘေစိတ်တဝါနိရောဇံတေတေသံဥပ္ပါသမောတုခောကြားဘူးရမလားမကြားဘူးရင်မသာမပုတ်ဘူးလို့သူများမသာမပုတ်ဘူးရင်ကိုယ်မသာလည်းဘယ်သူမှလာမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါမှသာထားအဲ့တော့ဘယ်သူဖြစ်မသာဖြစ်ပြီသေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတော်သမတော်တွေတန်ဝေကအပြင်ရွပွားကြတာမဟုတ်လားဟုတ်လားမှန်ပါတယ်ဒါယောဂတွေကြောင့်မေးတာဒီတန်ကြားဘူးသလားလို့မှန်ပါတယ်ဒါယောဂတွေကြောင့်မေးတာဒီတန်ကြားဘူးသလားလို့သမာကြားဘူးတ
ပြန်ပြီးကျေးဇူးဆက်တော်အာဖြင့်အနေစာဝဒသင်္ကာရဥပါဒဝေယဓမ္မိနောဩဘေဇိတဝနိရောဇံတေတံဥပါဒမောသူကအရှင်ဘုရားတိဟုသောအမြတ်ဆုံးယရနာကိုပုမြင်ကွင်ပေါ်ထုံးဝင်ရတဲ့အတွက် တပည့်တော်တို့မာနိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့သဘောတရားကိုပိုင်ပိုင်မိမိသိခွင့်ရခဲ့ပါ၏ဖုရားဆိုတော့မှာနိဗ္ဗာန်ကိုဖွင့်ဆိုတဲ့ဂါထာအဲ့တော့ဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စာနဲ့အကမှာနိဗ္ဗာန်ကိုပူဇော်တဲ့အနေနဲ့ဒီအနိစ္စဝဒသင်္ခါရာကိုဒါရွတ်ပွားပြီးတော့မှပူဇော်ခဲ့အဲဒီကစပြီးတော့မှတက္ကရာပဲနောက်လာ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 ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအဲ့ဒါသေကံနိစ္စမှာပဲသေမှာပဲဒီဂါထာရွရတ
ตะกาถาขอราโกเปียปฐมบาดาดุติยบาดาตติยบาดาดิบาดาต้องบุลงโกผิเปจิเปียวตัวเลยเอาพี่เนาะอะล่ะบาเลยสวยอเตยอนาคตเป็นสุบังกาละต้องบาลงอ่ะผิเปยเปมาเลยอเตยต้องอ่ะโยคีโรปองจิโรบาผิกะตะละมวยแลมวยแกเรตีแลตีแกเลยเอาพี่เนาะมวยรากะผิดาผิดากะตีราดาเปมวยตีเป็นนอกซงเนาะฮะเนาะอ่าดาบิอกุบวะดิโรบาผิมาเลยเปียละเมยมวยแกบิบิแหมอฉัยนันบาผิมาโรตีมาบาอีเวเปเนบิสัจจะวะเรเมเมเปเปมหาตมระเมจิเวเปเปฮล่ะบะโลบวยทุซองกง
mui leo ma be kana ya au pian lo ye mui ti ma da ba chan na ma ya wo te cha bao ya ma ga da ba lo he mui ti be te cha ma ga a te te cha da ga mye da ga a te ma mye da ga yogi lo pom lo hat tho lai de logi ayon kam gung bwe du gung ti ya du an sai shwe yarana a long tu ti ma mye do a ya Ari mamiedo ayari ba ha toni rane miedo ayago mei
ตะยะมากุเมตะตะลุงไม่ติรอแม้อะไตเปาะจะป้าจะหมอจะจั่วจะซาจะต้าจะมูจะยูจะหุบล่ะเฮ้ยเปาะจะเฮ้จะเซจะซูจะต้ายเนี่ยถั่วจะหลูโลกบาละลุมันละไม่ติอือบาละรู้จะหลูโลกเฮียตรุไม่ได้ตาอยู่ฮะมะเลตะยะฮ้อนิดะเมนนาไถจิไข่นิดามะบุ ไม่ผิดหรือที่ได้ก็กูดูอีจิเลยเปียลูลอกก็บาลาลุมั้งก็ไม่ได้กูอ่ะกูอะไรบาลาลุลุลุมั้งก็ไม่ได้กูแต่ลุยะอดิเบลุยะตําโลลุยะอเนตตาราบามั้งก็ไม่ได้หรอกแกไอ้หลุขึ้นตัวล่ะเอ๊ะดาบิโดอารมณ์ตรอกานุมัดทาเปียเออยกิโดปมมุนุนับบวะนับขันตายะเยแลบาผิดมาแลเปียหลุมั้ย มวยแลมวยแลออกมาเว้นอกหน้ากะเว้ยหุบล่ะเฮ้ถ้าจังอติอนาคตปะสุบันกาละ3มาลงมาโดมวยตีดิเนจิเว้ยเฉิงกงแก่ล่ะมวยไล่ตีไล่มวยไล่เปไล่เนี่ยอเตกูอตอมตะไหนมุหุบล่ะเฮ้ถ้าจังอัปปมาตะระโดเบิกขุปมาตะมิสุนะปะตะอัปปมาตะนะมียันติเยปมัตถะอัตถมตะปมาตะมิสุนะปะตะ ภาวนากรรมฐานอลุ่มมาเมลี่ยวณีจิงหาอัจฉิงๆเตยผู้หยาจองเตยาเวอเตโกล้นเตยเตยาอัธุยะมาโกปิญจาตุรกาอลุ่มโลกมาโกเมลี่ยวณีราหาอเตมาเปาะณีตุรุตามาไลดออาลุ่มตัวป่าวเหรอป่าวครับถ้าจังมะลุเตตังอุปาตมะทุกข์เตตังโทผิดเปญนัมมาโดอิ ဘာသမောချုပ်ဆုံးခြင်းတည်သူခေါ်နိဗ္ဗာန်ပဲတဲ့။အော်နိဗ္ဗာန်ဖွင့်လိုက်ပြီ။နိဗ္ဗာန်ဆိုတာဘာပြောတာလဲလို့မင်းအဲ့ဒီဖြစ်ပြမွေးတည်တို့ဆုံးတဲ့တဘောကိုဘာလို့ခေါ်နိဗ္ဗာန်လို့ခေါ်တာ။ဖြစ်ပြမွေးတည်တို့ဆုံးတဲ့တဘောကိုဘာလို့ခေါ်နိဗ္ဗာန်လို့ခေါ်တာ။အဲ့ဒါနိဗ္ဗာန်လို့ခေါ်တယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ အဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ခြင်းရင်ဖြစ်ပြအဆုံးပြတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ခြင်းရင်တဲ့အခုမြတ်စွာဘုရားကနိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်နိဗ္ဗာန်ကိုရောဂရုပြောနေတဲ့ဒုတ္တရကောင်းနေပြောနေတဲ့တုတ်တုံလပိုင်းမြန်ပြောနေတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုဖွင့်လိုက်ပြီနိဗ္ဗာန်ဟာဘယ်သဘောရှိလဲလို့မေးရင်ဖြစ်ပြဆုံးတဲ့သဘောပြောပါလိမ့်ဖြစ်ပြဆုံးတဲ့သဘောပါဗျာပြောပါအောင်ဖြစ်ပ
ตะเจ้าไหนบังก็พ้นสู่ได้กะกูอัตตนมะเนี่ยกูเทียนใส่ไปแล้วไม่พ้นหยาบหุ่นล่ะเอ้มาปาลีတော့ปิฏกတ်တော်ဒီမကွယ်သေးဘူးဗျမကွယ်သေးဘူးဗျအဲ့တော့လူနားလဲအောင်သဘောပေါက်အောင်ရှင်းအောင်ပြောပြဖို့တည့်ရေးကြည့်တယ်ပါဠိတော်ကိုမချွတ်ရဲစင်တယ်ဒါကြောင့်တေတံဥပ္ပသမောတုကထွဖြစ်ပြအဆုံးပြတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ခြင်းရယ်ဟောပရမနိဗ္ဗာန်ကိုဖွင့်ပြပြီ เนี่ยไอ้ผิดแยกอสงเปรตในปังโกมีจริงบาลงมาเลยสอลาတော့มั้ยเข้าไปเนาะอาจารย์เมษวาพยาบาถပြောตะเลยตะเบติงการะอนิสสยราปัญญายะปัตติอัฏฐไนเป็นตะติโตเกเอตามะโกวิสุทธิยาบาลีတော့ရှင်းပြီးသားကိုထွင်းစရာမလိုဘူးထွင်းရင်လွဲတော့မှာထွင်းနေဆိုတာပုထုဇဉ်မှာထွင်တာဟုတ်ဗျအဲ့တော့တို့တူတော်ကောင်းတို့ပုထုဇဉ်အယူခံကတော့ယောဂတို့ထွင်ပါပဲ พระพ่อมาอลุมตันอยู่ติลิซาญัณโนเดตุรกองจิเดเบถွင်เล็บนูเปียเจ้าเจซุมหาสิยารอเปียจิโลเจซุจิมกุสยารอเปียจิโลไม่ถွင်มาปุเปียเปียเอาเทศนาไดตั้วเกดาเบเนาะก้อมิอะรอภิเปอสงเปดะไนปังโกมีจิยินเนตุรกองโนเมสวาเปียกะบาเปียตะเลตัปปิติงคาระอนิสสาภิเปกุเปียราเยราปัญญายะปัตติยะราคานัยปัญญายะปัญญาเปญปัตติชุ မြန်မာလို့ပြောမယ်နော်ဖြည့်ပြည့်အဆုံးပြည့်တဲ့ဟဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ခြင်းရဲ့အရင်ဆုံးဖြည့်ပြည့်မြင်အောင်လို့ဟောရှင်းရှင်းကလေးအရင်ဆုံးပါမြင်အောင်လို့ဖြည့်ပြည့်မြင်အောင်လို့ဖြည့်ပြည့်အဆုံးပြည့်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ခြင်းတတ်တတ်လွတ်စားပါလို့လည်းပြောမသွားဘူးရေတောက်ကျင့်မှလည်းပြောမသွားဘူးတဲစားကျင့်မှလည်းပြောမသွားဘူးတထက်တော်စားဆုံးစားပြီးတော့ကျင့်မှလည်းပြောမသွားဘူးမစား
tabe cina apurij be. Dulu na lelai. Sena cina kai ni dari apurij be lu malai tak. Paya horma mau. Paya biar le zaga sing sing le. Om lah. Paya ba biar le. Ti pibie asong pibie dari nai bangku mianjian ba miang lo. Pibie miang lo. Cina dia masam tau kai naro. Yita wicin kai naro subo aicin kai naro. Ara acuta warari, paya mahau arari, ar paya mahau arari na ba badi badi loka masyak ni da, adite ya anya taku, ejau pumonu waro, nau anaga miuza de kaleria, au na go paksa ni de, ma yun de atwe kau puyuwa, shenya mawe, tamar ran tisure na me goga, tesa leyau nya ta sangpi, mai mang pe kwen nai pan chenbo. Tesa leyang nyata sangpi, mai mang pe kui, mai pan chenpo. Tama ranti ya sangpo. Ranti sura leyang ya. Tama sura ka teya ya. Oblai? Ara di aman teya leyang maya ya. Turaga no pomiro, amangu pe ni nama ma kui naimu. Amangu kui bo lengu sangame. Amangu kui bo lengu sangame. Nabe. Ara lure mati lo, tu tak kalau ada mati lo, yota swa, mayun ni dahu, yota swa, ama aku yongji min ni dahu, dah payah om hobu helu, pumpul lele piora, siapa? Pumpul lele piora, ya kan? Kau ama cailu, ama nau lain, pumpul ni dah tahu mesti doa, alam doa boleh lah, cianaroh kusandana, kau ama cailu, ama lain dah lo, payah le mata naik mubia. Tajang tadawa tayau yuma mauka tinglau paya chotonya le maya tonglen chitu ii de tajang shi shingli mapa pibie asong bie de nai bango mien chien ayen song ba mian loa me pibie mian lo homi no pibie mian lo pibie go balau di mian loa me le lo me de akajara. Atta naik bain tati dokhe de. Padamara phipya miyang lo. Nara phipya di miyama miyang la vi sura akha chara. Ari phipya ko nyao ka songje na se tapwa pwa pola re ti go chusa yame. Alayi. Namate phipya miyang chusa. Ari chusa yin shu yin ma yin ka phipya di miyama miyang la re akha chara. Ari phipya ko phipta le dokha. Phipta le dokha lugu miyang lama. Tumia biar ni minam aku kau mina mana? Permalo bah minang luar mana? Alam pihak aku minang cuci bah minang lain, papi lamle tu. Yogi tu nalung darah mah, tu raga tu yang nalung darah mah. Ali pihak aku le, dokalu mina biro pihak aku le, dokalu bah minang lama, alu kau mina lama. Om lai, ada atah naik bintati doki, dokalu mina lama, dokalaga. Lucina, tapa baca orang tuh. Doka lu mien lama, doka lekan lucina. Tuh apa melaye? Doka lu mien di dunia, doka leka melucin dewu. Tad niya mata ya be. Alun tuh apa melaye? Tapi doka pibya gu belum mien leh di tuah melaye. Doka lu mien lare di sangci paya me. Aja lah doka lu mien lare kaja. Atah nip bendi. Doke de, doka lu mien laro, pibie leka, papi cina le, sojen lare, lojen lare, erago, naik bintanya, ni malu biaya, pibie mounenya, ne, panjane le, erago, pibie asong bide naik bangun mien cie, tulagaun lu pemuru, nama te, pami angloa me, oh, nama ne, pibie go. Nyembira doka lu ti lare ati tua bira pibya gu mounge ati tua ya me. Daja ti pibya mene nyaya anlu. Ni pibya mounge nyaya anlu. Sayaga yo mounglai dari, yo mounge dari alu pilu miyao. Hari pibya mene nyaya yinche lao. Palu amle puamya piya me, atu piya me, sangji piya me. Padugu sangji ya malame ye. Kanda go sangji ya me. Pabilo kanda go sangji ya lalu miro.
ဖြစ်ပြဆိုတာတောမှာတိုင်မှာအိမ်မှာဓမ္မယုံမှာတစ်ပင်မှာရှိတာမဟုတ်ဘူးဖြစ်ပြကဘမပေါ်ပြီဘမပြတ်တာလည်းမင်းရင်ခန္ဓာမှာပေါ်ပြီခန္ဓာမှာပြတ်ပြပါဦးခန္ဓာပေါ်ပြီခန္ဓာမှာပြတ်ပါဗျာဖြစ်တာလည်းခန္ဓာမှာပြတ်တာလည်းခန္ဓာမှာဒါကြောင့်ခန္ဓာကိုကြည့်လို့ပြောတာပေါ့ အဲ့လိုအခြေခံနားမလဲရင်ဖြစ်ပြကိုတောမှာကြည်ရတော့မှလို့လို့ဟိုအတုပါယုတ်ကလကြီးပဲကြည်ရတော့မှလို့လို့36ခုထားတာပဲကြည်ရတော့မှလို့လို့ဟာကောင်းကင်ကိုပဲမော့ကြည်ရတော့မှဘလို့မြေကြီးကိုပဲကြည်ရတော့မှလို့လို့ဟိုလိုလိုဒီလိုလိုဟမ်ဘာကြောင့်လဲဆိုအရှုကံကိုသေချာမသိလို့ဒါဖြင့်ဖြစ်တာလဲခန္ဓာမှာပြတ်တာလဲဟာဒါကြောင့်ဖြစ်ပြမြင်ခြင်းရင်ဘသူ့ကိုကြည်ရမှာ ဒါကြောင့်ကာယမိမံတမ္မတထပရိဇာနာထပုဏ္ဏပုဏ္ဏကာယေတဘာဝံဝိတိတ်တဝါနာဒုက္ခတန်တံကရိတတိအိမံကာယံဤခန္ဓာကိုယ်ကိုတမ္မတတညံပြသုံးသက်လိုက်ပါစောင့်ကြည့်လိုက်ပါလို့ပဲဖရာကဒီလိုဟောတယ်နော်ဘာဖြစ်လို့ခန္ဓာကိုစောင့်ကြည့်ခိုင်းတာလဲလို့မင်းဖြစ်ပြကဗမာဖြစ်ပြီးဗမာပြတ်တာလဲခန္ဓာပါဖြစ်ပြီးဗမာပြတ်တာ အင်းကြီးခန္ဓာအင်းကြီးနိဗ္ဗာန်တိခန္ဓာပတိဗဒ္ဒမေဝတိနိဗ္ဗာန်နဲ့ပါဠိတော်ကဟာရိခန္ဓာကိုကျင်ထားပြီးတော့ခန္ဓာအကြောင်းကိုမသိဘဲနဲ့ဘသူတရားမှဖြစ်ပြအဆုံးဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ရုံထုံးစံရှိပါဘူးတဲ့ဗျာဒါကြောင့်နိဗ္ဗာန်ခန္ဓာနဲ့ဆက်နေတယ်တဲ့ဒါကြောင့်နံပါတ်1ဖြစ်ပြမြင်အောင်လုပ်နံပါတ်2 ဖြစ်ပြမောင်းအောင်ကြိုးစားဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဖြစ်ပြဒီမုံမှန်များလာလို့ရှိရင်တဲ့အေတမက်ဂောဝိတုတ္တိယာဖြစ်ပြအဆုံးကိုမြင်လိုက်မယ်ဟောဖြစ်ပြအဆုံးမြင်တဲ့ညာပေါ်လိုက်မယ်ဘာအဆုံးမြင်တဲ့ညာဖြစ်ပြအဆုံးမြင်တဲ့ညာအကြောင်းဖြစ်ပြမြင်ဖြစ်ပြမောင်းဖြစ်ပြဆုံးတဲ့ဒါကြောင့်ဖြစ်ပြအဆုံးပြတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ခြင်းတိဖြစ်ပြမြင်အောင်လို့ဟုတ်ပြီနော် ဒါနဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုမြင်ခြင်းတိဖြစ်ပြမြင်တဲ့ဉာဏ်နှစ်ဖြစ်ပြမုံတဲ့ဉာဏ်သုံးဖြစ်ပြအဆုံးမြင်တဲ့ဉာဏ်ဉာဏ်ပညာနဲ့သွားရမလဲပြောပါဦးဘာဉာဏ်နေလဲဖြစ်ပြမြင်တဲ့ဉာဏ်ဖြစ်ပြအဆုံးမြင်တဲ့ဉာဏ်ဖြစ်ပြအဆုံးမြင်ဉာဏ်ပညာလဲဉာဏ်ဟုတ်ဉာဏ်ဟုတ်ပြီနော် ဒါဖေယဟောပါဠိတော်မူရင်းနေဒီပါဠိတော်တွေကနေတော့မှညာနေ၁၀ပါးတို့ညာနေ၁၂ပါးတို့ညာနေ၁၆ပါးတို့ခွဲထွက်ကုန်တာမူရင်းညာကတော့ဒီညာ၃ညာပဲညမလို့ပြန်ရင်ဖြစ်ပြမြင်တဲ့ညာဖြစ်ပြဟုတ်တဲ့ညာဖြစ်ပြအဆုံးမြင်တဲ့ညာညာပဏညာဖြစ်ပြမြင်တဲ့ညာကိုယထာဘူတညာလို့ခေါ်တယ်စာလို့သုံးရင်နော် ဖြစ်ပြမြင်တဲ့ဉာဏ်ကိုပါတယ်တော့ဟုတ်ဖြစ်ပြအဆုံးဖြစ်ပြမုံတဲ့ဉာဏ်ကိုနိဗ္ဗိဏဉာဏ်လို့ခေါ်တယ်ဖြစ်ပြမုံတဲ့ဉာဏ်ကိုနိဗ္ဗိဏဉာဏ်ဟုတ်ဖြစ်ပြအဆုံးမြင်တဲ့ဉာဏ်ကိုမဉာဏ်လို့ခေါ်တယ်ဖြစ်ပြအဆုံးမြင်တဲ့ဉာဏ်ကိုမဉာဏ်ဟုတ်ဉာဏ်ပဉ္စဉာဏ်လဲဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီဉာဏ်၃ဉာဏ်နဲ့တို့သွားမှာဟုတ်ပြီနော် အဲ့တော့ဒါကစာတန်ပေတန်တွေကလည်းများတဲ့အခါကျတော့တို့ကလေးတွေအဖေတွေအမေတွေတို့တော်ကောင်းတွေတို့တော်တော်များကြီးတွေတိုက်ရိုက်ကြရတော့ဒါနားလည်နိုင်မယ်တော့မထင်သေးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အခုပြောတဲ့စကားလုံးတွေနားလည်ဖို့ဆိုတာကဖြစ်ပျက်ကိုမြင်တဲ့အဆင့်ကိုတော်တော်လေးသွားရအောင်မှာတို့ဟုတ်ပြီလားနော်အဲ့တော့ဒီတူတော်ကောင်းတို့အတွက်ဘုံအတတ်နိုင်ဆုံးဒီနိဗ္ဗာန်ရဲ့သဘောကိုကလေးတွေကအစတခါတဲ့ နိဗ္ဗာန်ရဲ့ဖွင့်ဆိုမှုကိုတစ်ခုလောက်ထပ်ပြောပြမယ်။ဘုန်းကြီးတို့ပါဠိတော်မှာနိဗ္ဗာန်ကိုမျိုးတော့ပြောတာဟုတ်ဗျာနိဗ္ဗာန်အတိတ်ပဲကိုမျိုးတော့ပြောတယ်။အဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်ရဲ့ကိုမျိုးတော့တစ်ခုထပ်ပြောပြမယ်။အဲ့ဒီတစ်ခုကပါလဲဆိုရင်နိဗ္ဗာန်ဆိုတာငြိမ်းအီးတဲ့သဘောတန်တိတုခ။အဲ့တော့ငြိမ်းအီးတဲ့သဘောလို့တစ်ခုလောက်မှတ်လိုက်။နိဗ္ဗာန်ဆိုတာပါ
ကိလေသာမငြိမ်းအေးတာပြောပါလဲကိလေသာမငြိမ်းအေးတာဒါနံပါတ်1ကိလေသာမငြိမ်းအေးတာဟုတ်ပြီနော်
Nama nega ro kanda dukha ma nyi ira. Nama nega balai ye? Kanda dukha ma nyi ira. Nyi e mu nam yu. Kau beno? Mata mata mata. Nyi e mu badam yu le? Nyi yu badam. Kaya piyam piyam ye. Naiban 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 zwa beda wa shiba le mdo mi. Nyi e de dabo. Naiban beda wa shiba le? Nyi e mu. Kami. Aro nyi e mu badam yu balai? Nama tiga kile tama nyi je, dah kile tama nyi je, tu boh. Hobi no? Ho nama nega kanda dukha ma nyi je. Nama nega balai ye? Kanda dukha ma nyi je. Hobi? Ano di kanda dukha ma nyi je suraga. Tula kau tu ye kanda sura ni ama menega le hore. Tukati kanda ne, tukati kanda. Nampu hore no? Ara dukkhi khanda ne dukkhi khanda ari khanda ri nyin i de nibban so ra ga le tu ra ga no phom no te ma ya ma ba ma ya ma le te ma ya ara te ma ya de nibban ba nibban le te ma ya de o sa lu pyo do ho bong ji do anupadi teta nibban lo kho ra po sa dan pe dan ne so yin le anupadi teta nibban khanda ma nyin i de nibban Ado, turagano pomono di kandari acengi dokari pshini yaraha, acengu shala yen kilita so polare, pa polare, kilita, kilita sura doka pshichang teya, kilita sura bale, kilita sura bale, ramata, doka pshichang teya. Khanda pichang teya. Tani biyo yin kili da sura pulaung zita to teya. Kili da sura bale? Pulaung zita to teya. Aku, tura gaunu pompong du. Dukha amyo myuri yao ni jare. Di dukha amyo myuri dui ni yare sa. Ho lu jang, di lu jang, ho kong jang, di kong jang, ho kong ma jang, di kong ma jang. Tura gaunu pong yin duka. Uu, poku yiri gu, nge wita. Ay, poku yiri ni lenyu tu mula shak pyo ni jare. Aman doli, tulang aku pemandu, tungsel debon, tadawa, ananda, doka, yau li demiya, bedu jang le. Kili da jang, bedu jang le. Dah macam, hari kili da aku, awis sahur itu, yai ka, pungluan tarik kacara, kili da aman doka, mesti yau. Mesti lo, pe jang lulu, ame jang lulu, mesui jang lulu, hokang ma jang lulu, di kang jang lulu, apa lagi? Hobok jang lulu. Tipu tu miangu, ber mahukka hukka ribe, lay biro maduga, jian lek biro mah jian puai. Hari kili tahu tak kahmaduga, oh ngaruk gudoga iya ni dah. Loba cawmala, dora cawmala, mana cawmala, eda misriya cawmala, tu tak kahmadu ibu bu. Tiupu tu lay. Tapi yang tu doga iya ni tu miang budu cawmale, kili dah caw. Tapi yang kili dah ka caw. Khanna dukha ga achyo, kilita ga, khanna dukha ga, kilita ga, khanna dukha ga. Tapi, ngayye yawa re sura le, alulu yaw da la kilita chao ga. Kilita chao. Kilita ga achyo, appe lebong yawa ra ga achyo, ma kwe piya ra, nwa piya ra, ngayye cha ya ra, budu chao le. Kilita chao. Kilita ga achyo, ngayye cha ya ra ga. Tapi apa lebih yang awal dah, yang cilu yang dah la kili dah jauh. Kili dah apa ni? Tapi tu, sekarang apa lebih agak lucu ni soye. Apa lebih sekarang ngeyer tu sampai dah aduh ke hari apa lebih ngah acut ya? Apa lebih ngah? Apa lebih soal lekan apa ni? Lupa lekan dan nabi lekan apa lebih jale? Kan nama yang bahasa sale. Eh, tapi di dukti dukti dukha yau ni demi apa tu cakap? Tapi kiri daga cakap, dukha ga, kiri daga, apa lembung ga, kiri daga, ngaya ga, kiri daga, teri samyusung ga, cakap cakap apa dia dah le? Cakap piyen, cakap cuyen. Ajaung di Presa, ajau di Moga, ajaung di Presa, ajau di Moga, panglai dok Presa Moga. Hi Presa temu pasrah, turagono mat, tolong bayi mat.
Nyamalu piyayin achyao ne achyao. Yo, bane bale? Achyao ne achyao. Achyao di? Nisa. Achyao di? Kova. Tapi yogi lu pomidu dhokha amyosong yali dhamiya alulula achyao jyo la. Achyao jyo. O, loga ima dhukha sura chanda mu amyo miyo, logi sise amyo miyo, yaru gongdi amyo miyo. Eri amyo miyo dwa sise osa ayong kama gongdi ne yashi khansa piyisung nide swale. Hei, alulula achyao jyo la. Jang tu ma jang, jang tu ma bora be. Halai, oh, amoi zo bi de, makau sa di abi, susu wawa seye muai di sopia ta bi de ma, aju bi di su yuan di de surale, pogo ta de waga pan zen ta da la, a jang tu ma jang la. Ta jang kau mui su mui be mui ya ya, alulula a jang tu la. อีอะลุออดาอาจารย์ธรรมจังอจุธรรมผิดตาเบลุตรอกองตุพ่อมงตุลิพะยาเยอสงอมตัยนาณะลงตวินสินจินตะเมซอยยันเหงิงอีบิยาพะเมลุจ้ะปะทุมาอะปิมะตินออูลิออดาอาจารย์ธรรมจังอจุธรรมผิดตาเบลิลุสงเปเจฉะไลตาเนตะเปียเนเดโหลูจองเทมมาเยดีลูจองเทมมาเยโหก้องจองเทมมาเยดีก้องมาจองเทมมาเยสระ tanda yari alung nyi ire tanda ya sura pulang ni li sena ji bi li lin bo ma maya ga tanda ya won won maya bo ma len ga tanda ya won won mi ba bo ma ta tami ga tanda ya won ta tami bo ma mi ba ga tanda ya won ne ta u ne ta u ta pwa ne ta pwa mai swi a chin chin sa di a pye ta u ne ta u tanda ya won la bi so yin tu ra kaung tu ko me ya ba au ma yok lu tu mya bo tanda ya won bu da la มวยบุ้ยเลยจกเอากระถ่ายมิแล้วกระโดดรอมรู้ป่ะเพราะฉะนั้นหมองตุนันนาลุงงมัยตากะคณะคณะตุนเนี่ยอุตันเตยะวนรู้เลยเพราะฉะนั้นหมองตุนันนางมัยตายะเลยโอ้ตะคะเลยโอ้งากะตาตาวงกันขั้นหาราบาดีเกยสุดแล้วกองกองมาลงไหนบ่มะล่ะอะแล้วตู้บ่มาปุญญะตันเตยะวนญะไอ้ไม่เปียวอ๋องะเนาะยงกันทาราดีจ้องได้จี mana yang kara tangguh aku sejukun negara kita tenetai ne sadi apa ni oh warai ni na warai ni na cuan nampak lomi lo ngaga ti tangguh ada dikeli kau kau mati nai mama la dikeli kau kau mati nai mama la di ase nai kau kau mati nai mama la dikeli ni tu kau na kau ngara mirang tau mula awam ya le ada apa sih dah tanda ya apa dah le Kalau kau tanda ya nak kupop ya, tu tu orang kau ni lepas bahagian tu, oh ngah dah si masih ni ada apa kuah, tu orang nak kong kong mana ni bala, sange berimya oh ni bala, sange beri out desa ti lah, sange beri out don nak milih apa. Pambi lena. Ngada siga siga niya da ba kwa. Nga gong om ya niya luk ni jabe la. Labung labung ha. Aja lo babil do maya le tanda ya win. Hamali kong ma. Niya da indin pong kalama luk ni ta. Niya ujaga li siwa yiku acang bia. Nga ma piyo chi mun no. Ma piyo chi sa kriya ma piyo wala. Ma piyo chi luku sa la la. Alah, saya dah cakap, mabio je musuh mabio ramah lah. Mabio ramah wah, baru ini meli ngah mabio biasa ni. Ibu la jiru lima ngah ka jahat tu ikut lupa ni mana kuat kesungsan. Ha, tuah ibu mata tahu kan sana ya ibu. Hari mah bahan itu, tidak ada mah mahabut, tayai mien tayai tu lama. Tumia mabio le atman cahwi lo atman yang pape. Alah, tumia atman ni jala, hok mah baluji dah jauh niya. Cheng ma bia ma la da. Lavi. Pong ma bia la ni cha li na yi cho ho. Uba dai bio bi chao na yi cha lu cha. Lavi. Pari pi ni da lo. Ni cha le ka. Si na yi le ma la. Se na yi le ma la. Blang su ni vi. Ho lu di li. Shou yam si do tan yam ya. Kwe yai nwe bi da ma. Jalan yang nyeri di sanci san ini adalah pun itu lah. Oh, doa jauh dah. Sienna.
agong di deh ya. Batu punya tulah si dah bob ya, lembu hisabu agong si dah bob ya. Kau melaye, tu punya tulah agong si dia ram, siulah si lah. Tabu, meyabu, temibu, suibu, miobu, yabu, yuabu, membu, sobu, tekobu, tebongbu, temyabu. Oh nere abu deh mukdo. Kau melaye. Ari abu toh kari, alung tuh li temyab, alulah acau le acau. Arab tanda ya wen lai, pulau nabe. Tanda ya wen lai malay. Eh, dah jang duga. Ayah ayah aku, acang aculi tu dah senjen lai. Ari tang dom memikai hari, jene pihal lai tu lupa. Kau belai? Tanda ya rile ni itu ada. Agara rile ni itu ada. Agara dah le sah cici nampir ano. Arab di ni ama turagang dogo ni banyak tu boleh ku nale apa mungkin piam. Mereka meja yang malay, taro akan lomba apa? Mamam piop apa? Tular kau nu dora pi puda lah. Pi puma tu ni bangpun ni dia hot pi mabia. Oh, macam pi pula nagan TV dah pogo juga dia hotu ya bukia. Baju kau budu sih ni lulu. Alam meja dah tular kau tu ko, tular kau tu ye dora mia pi puda lah. Eh, asal pungi ni tu tuwe. Pungu le dora pi puda. Turagang tu dua dah pihup dah lah. Alam meja awam, hari dua dah kali pihup ni tu, toma time ma, eh ma, bay ma ma pihup dah lah, kan dah le pihup dah lah. Kan dah le pihup, kan dah le sura, bay ni ali le, hari nafu mala, le mala, terangse mala, duaong mala, yang cirang mala, eh dua dah liga, bama pihup dah le lom meye, hari ya wotu ma pihup dah. Pemahpih, bayi mana betul? Hari hari aku tu suraya bayi mana aku betul? Pelata la, ija gue la, mule meyal, bayi mana betul? Hari hari aku tu sura nama la ya mata meno, hari aku tu sura balai la, ah surau itu maya, tu meno sura hari aku tu nama la ya meno sura sekarang tak lagi ni, beri ya sekarang ini ya. Aduh, manusia, oh, asura lu awam ini nih. Oh, gugur kan luar ramu, azan ni ni sura ramah, asura azan ni mui ni lu madan lu. How day, amale, bagian tu ya kau ni leya usah, jasa dagu mui bila jangjau lu cene lu deh. Tapi apa yang dia lu deh ya? Kau mi, aduh, aduh, dera kau ni mata. Hari yang wudhu manusia ka. Nya malu piyong, tu lo kono nali yang piyong, na long tui kong nong si de niya. Bani ya? Long tui kong nong si de niya. Me ya ume tu lo kono yin kong mu de la. Kong mu de la. Ume? Hey, tu lo kono dong yi de, yin kong mu de la. Yin kong mu de. Ho da bo? Da da chua le, adu emyong yu kong na no. Ame bu, Mengajar mata ya, ho, ada kasih sejauh dia sekarang mana? Mereka, pihak, mereka yang kau muda lah so, pemain lepas mana dia? Ami ye, ami yang kau muda lah, mereka bawa no, ni orang nak kau muda apa? Mereka tu bawa bawa tuai le lah mesti. Tengen orang ada kau muda apa? Mau boleh mereka ye, aku ada, aku dah kau nak bawa dah, kau itu ini lu kan ada. Tak leh nalar tu emak kau tu ribau ya, apa lah eh? Tadi yang wenya di dua yang sedesa mewah, ah, sejam kita dawai yo, nalar kuwesi. Hari awal tu ye, degne, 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 nalar tu ikon ni, tapi lihat sedesa wayo yo ya, sejam kita dawai yo, sejna wayo dana pamer mah piti lado nalar tu ikon. คงโน่แต่เจ้าเมจิได้ยังคงมุดลาลูกทำไมเขาอินเตอร์วิบยาอ๋อฮะนั่งตัวคงนอนปมมาอ่ะเบี้ยเด็กกันเนี่ยเด็กกันเนี่ยเด็กกันเนี่ยอะไรนั่งตัวคงนอนสิ่งเดียวขันนาโก้ใส่ไปเนี่ยเบี้ยเบี้ยเนี่ยอะไรไม่รู้เย็นใจเบี้ยเนี่ยรู้เย็นใจตะข้ามาคงมุดได้ดูดีสุดเชี่ยมยาดีละ เชี่ยมยาดีละดูอะไรมาลูกตัวตุ้มไม่ใช่เหรอพี่ว่าเรา
Ari nalau tuwe kone hariya wotu manopuwe aji yogi do tanama shila. Ha, tu shua senza ni do mendo. Tu yene shila lo. Peja yela. Ho yela. Tan benya ma shido. Benya ma shido. Yen jai do la yen jai lo bibida do la napu ma lo lo pa ma lo lo kene ma do lo. Pa ma le he. Hari yen jai. Hari yen jai ma nalau tuwe kone. Ho la ye. เตกเนี่ยเตกเนี่ยเตกเนี่ยนรกตัวขนองเอริณรงค์ตุ้ยขนองชื่อเดหาดิลัตติสุปมานะหาริยะวุตุณรงค์เปปปลุขอเดหาริยะวุตุมาเอรินรงค์ตุ้ยขนองชื่อเดเนี่ยเลยมามีพี่တော့มาโทสะสุเดกิเลสตาโลภะสุเดกิเลสตาโมหะสุเดกิเลสตามานะสุเดก็ถ้าบ่าတော့เบกิเลสตาสิทธิ์เปปปเบกุตุสิทธิ์เปปิเป เป็นยังสิเป็นพิพิเขาไม่รู้กุดุสิอากุดุสิพิพิเนี่ยยังสิอะไรสิที่อาลงที่อะไรฮาริยาวุฒุมาเป็นมีพิจารณาคุณอาจจะได้เทคเนี่ยเทคเนี่ยนั่นลงตัวเองคงนองสีเดฮาริยังใช่สุดนั่นลงตัวเองคงนองสีเดมันน้อบ่เวจีฮาริยาวุฒุมาเป็นมีบิดออกมาฮาริกุดุสิอากุดุสิยังสิที่อาลงปล่อยอะไรอะไรกู Durian gaman eka saran atarjuran guha tayang. Yesit dan tanimit dan di maukan di mara bandanalo. Piyasin kudu meji hocara muget. Kek kau mi. Tapi doa lu tu doa kau mi meh. Doa da pipu dala. Kau mi. Doa da pipin tui kongong belun nero. Tijabi ta pipu da. Tijabi. Ano tui kong nong ha, mian la de lo, yai chek li ga, ayen lo pong man be la kachan jame la. Kacha, toda li pi la yin, nalong tui kong nong yai chek ga, mian le, jian le, jian le. Ting na, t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 ing na. Ho go yin la yin. Kacha, meji da, tu ra gong lo yi, toda pi pu da la. Toda pi la yin, nalong tui kong nong balo ne do. Yaitchek liga, piemare, yaitchek liga, nalong tui kongnong ale, mian, mian le, mian ne, yaitchek ale, pien de, padu chong le. Dora jao, padu jao. Nogo nonga, o tinye ni de kanyi ping li, ke li mia wong ne cha doa bi soye, nye ni de kanyi ping ha, lain ta doa ya le. Hobi no? Ado kanyi ping lain ta doa da, padu chong no. แกจะบ่ปุ๊ดจะแกจะปุ๊ดจะแกจะฮะจิไล่ดอกแกโกตุ้ยดาลาไล่ขัดตาไปตุ้ยดาลาไล่ขัดตาไปตุ้ยดาลาดีได้มั้ยตีเนี่ยนี่แหละปรมาปุ่มมันเลยเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยปุ่มมันก็เลยตัวนี่เด็กนั่นลงตุ้ยคงนองลีฮะพิสูจน์แล้วตัวเราไปพิพิแล้วเนี่ยสั่งเลยตัวเราไปลีฮัลโหลแล้วเนี่ยพิสูจน์ตัวเราไปพิพิ ไถ่ดวาดาลั่นดวาดาซุยินดวาดาตะคุกๆอาจารย์มาลีปอลาลุเสร็จผักนะสุวนะมาดอดาลีเนี่ยผักนะปอดาไปซะเยนะลงตุ้ยคงนองบาไปดวาไปโดเนี่ยดวาไปหอบพี่เนาะยายฉะกะแลเปลี่ยนลาไปนะลงตุ้ยแลเมียนดวาจิไล่ได้อาการจ้ะอะมันเนาะนะลงตุ้ยคงนองเมียนดวาดาบดุจ่องเลยดวาดาจ้ะยายๆเดียวดวาดาโกจิได้อาการดอดากูตุ้ยดะล่ะนะลง ตุ้ยคงมาไปตุ้ยดล่ะลงไปครับอู้ลั่นๆๆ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 ๆ
ra le mya win na po la bi so yin dhatu padan dhatu padan dhata upadan no aswa lan nyama lo pyan yin ma tai ya ma nei nai ma se ya ma nei nai let tou ma pyan ya ma nei nai let sa ma che ya ma nei nai pyan ma pyo ya a ri ma nei nai ma thai nai phit la da go upadan lo kho le ba lo kho le upadan dhata
ဒေါသဥပါဒံ တေချာ နားထောင်ကြည့် နော် ကိုဖြစ်စင်တဲ့ ကိုင်းမ ကိုင်း တေချာ နားထောင်ကြည့် ဖြတ်စုဒေါသလေး ဖြစ်လိုက်တယ်နဲ့ ဒင်း ဆို ပြန်ပြောလိုက်မယ် သူလာလာဟုတ်ဗျ ပြန်ဆူလိုက်မယ် ပြန်တွယ်လိုက်မယ် ဟုတ်ပါလားယေ ခါစိတ်ထဲမှာ ဖတ်စုဒေါသလေး ဖြစ်လိုက်တာ ဖတ်စု တစ်ခါ ပြန်ပြောပြစ်တာပဲ မြန်လိုက်တာ အဲ့တော့ မပြောရ မနေနိုင် မဆက်ရ မနေနိုင် မတတ်ရ မနေနိုင်တာက ဥပါဒါ ဟုတ်ပြီ နော် တတ်ကိုတတ်မယ် ဆဲကိုဆဲမယ် ဆိုတော့ ပြောချပလိုက်တယ် ကာယကံမြောက် ကျွလုံလိုက်တယ် ဝစီကံမြောက် ပြောပလိုက်တယ် အဲ့ဒါ ကမ္မဘဝ ဘာလဲဟေ ကမ္မဘဝ အဲ့ကြောင့် ဒေါသရဲ့ ဥပါဒံရဲ့ ကမ္မဘဝရဲ့ ပြောပါလဲဟေ ဒေါသလေးဖြစ်လာတယ်ပြီးတော့လက်တုံမပြန်ရမနေနိုင်တဲ့ဥပါဒံပြီးတော့လက်တုံပြန်တယ်ကံရှင်းတယ်နော်ဒါကထုံးစံတိုင်းဖြတ်စုဒေါသဖြင့်ပြောချလိုက်တာပဲရုပ်စွာတော့ဘာမှမပြောနိုင်ရင်တောင်မှခန္တီစမနိုင်၍တိခံရခြင်းဒီ၎င်းအယွေချင်းမမြလို့အချိန်ဝါချင်းမတူလို့ level ရှင်လိုက်နေနေတဲ့လူမှုတ်လို့ပြန်မပြောနိုင်ရင်တောင်မှမျက်စောင်းလေးကတော့ထိုးလိုက်သေးတာပဲနှာခမ်းလေးကတော့ကိုက်လိုက်သေးတာပဲကွယ်ရရန်စရိတ်လေးတော့ဒစ်ထိုးလိုက်သေးတာပဲဟုတ်မလားဟေ့အမှုအရာကချက်ချင်းပြောင်းသွားတာအလိုဘောကလားအဲ့တော့ဒီအမှုရာအလုံးပြောင်းသွားတာဘယ်သူကြောင့်လဲမေးရင်စိတ်ကြောင့်ဘယ်သူကြောင့်စိတ်ကြောင့်ဖြစ်တော့ဓဝါရောနှံ့တော့ကိုပဲရှိ နာမှာပါစိတ်တာနုပတ္တနာရှုပွားနိအလုတ်တင်မှာဒါတွေကိုအကျဲတဝင်းဖို့ကြီးအများကြီးဟောပေးထားတယ်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းကိုနိဗ္ဗာန်သဘောအများကြီးဟောပေးထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အခုကဒီခဏအတွင်းမှာပူရောကောင်းလို့နားလဲဈေးချင်လုံးလို့အဲ့တော့တို့ကဒေါသလေးဖြစ်တဲ့ဆိုရင်ကံတရားမြောက်ကုန်ပြီးပြောရရင်တော့ဆဲပြလိုက်တာလို့ဆိုပြလိုက်တာလို့ရိုက်ပြလိုက်တာလို့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှကဲဖရာကလည်းဆု
ne la sa chin ni phro pi ma do ne da chang yang go yang chin ma tong ne ma ne ma sou ma u la sou ma ra a lo myat swa pya ba pya lo i ko tan nan paw de sik le go ko shu pi ba myat swa pya sou ma bi mo go sa lo pya ye sou ma bi sou ma ra a ri do la le paw la yin ba ma paw le no ma so ra ba ne ya lo hariya wuttu so ra ba shi de ne ya le nalong twei khong nong shi de ne ya nalong twei khong nong shi de ne da ba ne ya pya la lo ยินใจไอ้เหล่าရှင်းลงมาน้ําไม่เลยดีกว่าตั้วตาบันที่เป็นงามาป่าวรู้สมเปียရှင်းล่ะมาดาถ้าဖြင့်ดอตาลิปอลาไปสวยตรุรกองเนาะพ่อมนุก็กุตันตันปอได้สิทธิ์กุติเอาลงเด้ถ้าเปล่าเนาะอะแล้วอ๋อดอตาลิปอลาไปมาป่อมโนมาป่อชุยเลยประมาณชุมโนมาเว้ยชุถ้าเปล่าล่ะเปียถ้าไม่รู้ชุอ่ะมั้ยสรตาดอตาสิทธิ์ตันว่าตาดอตาสิทธิ์ตันที่ประสานาติ ဖြဲဆိုဒေါသလေးပေါ်လာတယ်အရင်တော့ကတော့ယောဂီတို့ဘုံတို့ကဟာဒေါသလေးဖြစ်ရင်နောက်ကဥပါဒံပြီးတော့ကံဟာပြီးတော့ဘာလေးဖြစ်လာလဲတောကပရိဒေဝငိုရပြီမျက်ရည်ချရပြီအကျွလွန်ခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဆေးရုံရောက်တယ်ကျွလွန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာထောင်ကျမဲ့အချုပ်တဲရောက်မဲ့အနစ်ဆက်ခံရပြီဟုတ်မလားဟေ့အပြုခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းမတတ်တာဘူးပြုတဲ့လူလည်းမတတ်တာဘူးတောကပရိဒေ
nyan li lai dosa na ka ba lai nyan li lai ara dosa li ya pa yin ma po ara dosa so da ba taya le mi yin ki li da taya dosa ba taya ki li da eh ai da lo ame lo pi lo ta lo tami lo phom mon no ga dosa li mya po lai yin sa lo tong na ta dosa sit tan wa ta dosa sit tan ni pasa na ti mya ma lo pyan lai de ka ja da ara dosa sit kli ba la lo ti pi lai a lo pya no dosa li po lai yin dosa sit ba la lo ti pi lai ta pya da no Kutana pora sedo kuti maba. Kutana doda poino kuti maba matiro le toto mataka po toda yu juro ra po pya. Hobla he. A jang le yu le ta go mi le. A yu so ra kutana pora sei ko mati ra a yu lo ko ra. Kutana pora sei ko mati ra ba le ro he. Ta bian ta ta long a yogi lo kaung ka da la yu ka da la. Yu ka da. A kaung ni aung me da yu le ho pya. Ari yu le de ma di phong ji le ba le lo ma ba. Apalah no, aman kan? Pergi lepas. Tadi yang putus no, orang mada kau luriha, jupo po. Tadi ayu yoga, piacin,
kuta nampar esai kosyu. Halai, ayu yoga biao chien. Kata bi, doa dalih poyen pemabo. Shuyen pemasyu. Eh, raja malu. Ta doa da sejtan wa, ta doa da sejtan di pesana di Bali. Ta balu Bali ni tutup biar so. Pungji ku ada nomor di nak aku tuin ada mahobu surau tadi biar ni dah. Hamlah, pungji ku di ku tanya orang mahobu payah ho Bali doa tan jitu sate lu tu nali aw no. Ada, ada doa da segli balah lu ti bilah. Doa da segli balah lu ti lah dia. Ti dia segala pemabo mle. Mana mah pemabo. Doa da segala pemabo. Ti dia segala pemabo. Mata, peru, miru, tunggu baru, dua tu orang tu ye, tarut miru ye. Ternyata rema, senaku piang piu tongsan, siu, erau salu tu na ikan setan, tamayutan, ikan dua doh setan seti, tamayutan, tetana di na, kau sah pipo i de, tetana tak kuda ma, senaku piang piu tongsan, siu de, oh, doa na segli, sini de cima, nyansi, siu. Hobi no, awak dah doa dah segli balalu, ti light deh, aje malay be, doa dah segli, si rawu deh, hari aje malay be, seg be si rawu lah, doa dah seg balalu ti deh, niang segli be si rawu, hobi no, niang mataya, tu lah kau ni ye, oh mau ni deh aje, bomo dia awak ni alih yang liar, si nabo, pasu minyak inwar eh, pasu ni minyak inwar ni dia ni, mau nga, hey mau ni laba, orang tu leja kau dah ludi lah. Alim piao yin niyama alim piao yin niyama taka piasu mingli piyan lin la vi mao yi min tuwa ba rolu ni ni siya ludi la alim yao yin mao piao niyama shini no ii di dai me dhoda sure kili da prama pore nao jada dhoda ba lalu tila de nyansikli pola tanne Doda segli ga cuk piyare. Holai, nyan segli ga polayare. Ammau piyau ma alin yau lu ammau piyau. Sini no? Tachay ne mabu tabiayi ne no? Tabiayi ne tachay zi mabu. Manaka shu nyan de jama piyau da mo agu shu agu piyau da. Doba holai? Kami. Ola doda segli po. Tilai de chima doda segli ga apie. Ajaro, oh doa dah segel imisir apa lah, shun nilai boh, oh doa dah segel imisir apa lah, doa dah segel apa yang memapo, cedol apa macam, di doa dah lagi apa yang utuh doa lah, kong yang pihon doa lah, ni jadi yang doa lah, tapi mahu yang bapie doa lah, cedol lah, bapie doa lah, borong apa yang memapo, doa dah lagi borong apa, teh badla, pungdaran badla, ayam sen badla. Mabau no, pola runga le athe dara ayao se mabayin, chow yin le athe ayao asin dara majamu. Shin no, tajang buddhan buddha do deitwa, buddhan buddha do patati, payaga, nidhata naisiwa dhabhawa le pali doga, taboli pipi, taboli piya, piyo? Taboli pipi, taboli piya. Tajang, dhoda li pola lagu pite lukho re. Doa li cukup orang aku petel korai, apalah ini doa li pola orang aku petel, doa li cukup orang aku petel korai, pih biasa arah biola, tapi nale angpon no, kekambi, alun tu orang tu doa li pola orang doa li balal tu ti bilai ba, alu ti lai deh cima doa li ga misiro, doa li ga apa oh misiro balal ti deh nyanga me apa ni menekai. Hello, di doa dah lagi apa yang pemapa? Cukup lagi pemapa cukup. Pemapa cukup no? Doa apa dia ada? Alkitab ada pemapa ada. Cukup lagi pemapa cukup. Alkitab dah lagi cukup dua lagi alkitab dah lagi mesti dah go berdukati lagi dah le. Yang ada tidak berdukati dah le. Berduk cukup dah go tidak le. Alkitab cukup dah go tidak. Doa dah pada tiye, doa dah piata gula ti ma. Doa dah pihda gula tiye, doa dah cuk doa gula ti ma. Senai, ni malu piye? Pihda ti ma, piata ti ma, tau piara piya. Erago, tumuriya dhamma nubatiwa, waya dhamma nubatiwa,
Saita tamai wiharadi lo uriyawaya shuni ma pali lo pia dijai ho tabi da. Ke kami, ro dona sekli im shiro bala, dona sekli a pate yaro. Poyem ma bo, chodo ma macho. Ari kili dali chok duare da bogo palu pio rale. Nai ba. Aikili dali chuk duare da bogo palu ko, nai ba lo kora. Alo chuk duare da jau ho da lo shulai lo shi. Ajin lo mataya mani nai musra ubara melara. Tame piame seme sume sura kandile melara. Ubara le chuk kandile chuk. Ubara kan chuk de sura temuria tesa tira. Pada sa tira le. Temuria tesa tira. Tada hari doa talia pile pide pile pide. Ari pibiaga patesa, doga tesa, ara ododa li imshiro wa lalu shula de nyanga, mega tesa, ari ma latila mauta mira mata mari pia mari se mari su mari alu nyi i dwaraga, temuria tesa, tira, ari temuria li di kinlu tokari nyi i dwaraga, nirora tesa, tesa bane che, ara te che kum li che pia, aku shula idane aku nyi i dwaraga. Aku doa dah aku, aku nak nyali nih sulai dana. Lati le mountain nari alam nyi iduare. Lesa caya mesule, lesa caya jenah sedi alam nyi iduare. Letung pian jenah terbodiari nyi iduare. Agarari alam nyi iduare. Nyi irau pakorale. Sabio ke bibili? Nih pian sura betul le? Tapi aku shu. Aku nyai na, mana kah sudah nyaja mana nyai na bobo. Aku doa tapi ada aku suye, aku nyai itu ada. Adi lo, takah doa tapi lo, di lo takah suye, takah nyai bami na. Sudah sudah, ludi kah sudah, lusi kah sudah lah. Ara sendong nyiara nyai bam sudah, kili tama nyai ide nyai bam. Tua apa bla? Ara di ni sedeku caca nana ya doye. Atau lesime, anda leh kimi, bilasine, tuh aja lah ye. Arah yoga tu atau siji, anakinzi, hamba lah ye. Atau sime anakinzi, china asyikul loji, china lepas ngui mabu, yaru mabu, ana mabu, tanu mabu, mesu mabu, pawenche mabu. Mata china asyisura kosyikul kosyunai ye, china asyik ni imu yame. Siapa lah? Dahlo jenlo di mana cara? Mabu lah. Eh, dah jam lo di nis ni ko ya ye? Yo gitu. Oh, ngah aguma lusi sip cipta balalu nale nale me. Aja mah luye tembu panem mama le nai mu nabi tele tare, piama bi tele tare sura. Ari ati dia. Oh, billion nai tele tare, million nai tele tare. Loka ya sisi alung te. Amiaji tare ati ni imu balalu letu iya tuanye jana bahama mahuta balalu ti lalai me. Eraru bahama mahuta go hotel timi ha ha thone lu turagan lu pemunu doka jam ni cara. Sila hari ni ira rata go yala hari cara mali oh siwa saya cie Yesus dia, lumba ya cie Yesus dia, miba ya Yesus dia. Jadi nama itu mah anak-anak nana ngawal Yesus tiaw, erima pipi wawa aja mah kanzara ya, aja mah Yesus sace nasi di tapawa polara, loka itu cusaun nasi di tapawa polara, ayah ayah erima ngat mabuk loka itu, loka itu, loka itu, loka itu aku Yesus ini ku itu kalau lulu pipi dapat barai. Sila, kalau disek keliru, yogyo naon, shunai, tajam nyawa biasa, kosik, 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 tahu biasa biasa, tu apa belai? Kalau kuda nang pora sik, kosunai, kau aku shuye, aku nyiire, tu apa belai? Kalau dikili dama nyiire, tu apa? Aku doa lagi, aku shulai de, aku cinta nyiir doa le, ho bela? Ho ubara neka ni serasura ni murai urai bama. Mesti rau, alam bapak doa bilai, ni irwal eh, ni irau pakol eh. Hei, raja malu tu rau kalu joker le, ni ban, ni ban, ni ban sura berwasi balik. Hari ni ira tu, pemung pilu yamla. Sabah unai yamla, tanah dilat peralu unai yamla. Ni ira tu, aku lujin kurai kanawa bayang lo. Si mino, tuaja mino.
အဲ့တော့ညီအီရရတ္တကိုအချင်းချင်းခံစားနိုင်တော့သူတော်ကောင်းယရနာအစစ်ကြီးတွေဖြစ်ကြပါစေလို့တိုက်တွန်းရင်းနာရေးစေသွားလို့တော်ကြအောင်ဆိုဗျာ။သာလုံးကိုအီချမ်းမှချင်းစိတ်ချမ်းမှချင်း။ဟာရီရနှလုံးအိမ်ချင်းလင်တန်းရှင်းချင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါလိမ့်။ဤဘဝဤခန္ဓာနဲ့ပဲ အရိယာပုဂ္ဂိုလ်ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်သူတော်ကောင်းယတနာအရိယာအစစ်ကြီးတွေဖြစ်နိုင်ကြပါစေဗျာ။